Parlamentu Nasionál husu governu aumenta fatin estasionamentu ba transporte públiku iha kapitál Dili. Diresaun Nasionál Transporte no Terrestre no Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviária, hasai sirkulár ida hodi bandu transporte para liu minutu 5 iha estrada públiku, hahú husi rotunda Nicolau Lobato nian to'o ponte B.J. Habibie nian. Ho sirkulár ne'e, deputada husi bankada CNRT husu governu atu identifika fatin sira iha kapitál Dili hodi halo fatin estasionamentu ba transporte públiku. Ha'u hakarak fó hanoin ba governu atu bele karik ita bele kria ona fatin estasionamentu kareta nian, tanba ita haree difisil tebetebes ba kareta sira atu para. Ha'u fó ezemplu ida mós iha Parlamentu nian uluk, ema sei bele para iha parte Parlamentu nia sorin, halai ba Banku Sentrál. Maibé agora husi komandu taka hotu ona, labele para. Ita hatene katak Parlamentu ne'e fatin ida ke povu barak mak atu bele hato'o sira-nia preokupasaun, sira-nia keixa. Agora la iha hotu fatin estasionamentu, oinsá sira bele para, sira atu mai keixa sira-nia asuntu ruma iha ne'e. Inklui mós ita haree iha oin ne'e iha loja Lobukida, iha mós kampus UNTL, ita-nia feto maluk sira ne'ebé mak halo hela gym iha ne'ebá, ha'u hanoin fatin sira-ne'e presiza duni parkiran ida ne'ebé maka bele ajuda ita-nia ema sira bele atu mai parkir hodi trata sira-nia asuntu. I presiza duni identifika tan fatin seluk-seluk para halo estasionamentu kareta. Se lae ita bele, ita tau hela sirkulár, buat sira-ne'e ho hanoin di'ak, maibé ita halo, rezolve problema ida, kria fila fali problema seluk. Ema barak dehan di'ak liu rezolve problema sein kria problema seluk. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru dos Asuntus Parlamentares hateten, governu sei halo jestaun ba espasu públiku ne'ebé iha ona. Governu haree ba pontu situasaun sira-ne'e mak ita halo lei ida, foin daudauk entrada em vigor, lei ba baze ba urbanístika, legalidade urbanístika, ne'ebé ke agora em vigor, hodi kompleta kan norma sira seluk-seluk, para ita halo jestaun ba sidade Dili. Neineik, neineik, tanba sidade ne'e sidade antigu. Ita buka espasu ida luan para parkir, parkir be kareta ne'e nian la fasil. Lalika ko'alia atu parkir ba kareta, ko'alia ba atu halo edifísiu públiku ida iha Dili agora mós la'ós fasil. Tanba espasu menus ona. Ne'ebé governu sei halo jestaun ba ida-ne'e, saida mak ita halo optimaliza espasu públiku ne'ebé ke iha ona, konta mós ho kooperasaun ita-nia sidadaun sira iha kapitál Dili ne'ebé ke sira-nia rai privadu, mas sira bele konkorda ho governu, karik bele fó metru 1, metru 2, ho kompensasaun tuir lei fó, para bele alarga ita-nia be espasu ba rodoviária iha Dili ninian. Rekorda katak governu halo ona lei númeru 9/6 primeira, medida tutela legalidade urbanístika, hodi halo jestaun ba sidade Dili. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.